welcome back to my channel. Jadi video kali ini senang banget ya. Jadi video kali ini kita akan membuat Indonesia Squishy Tag bareng ini. Tapi aku udah bikin Indo. Aku juga udah bikin banyak. Enggak sih? Iya beneran lah. Jadi gak apa-apa ya aku bikin dua Indonesia Squishy Tag. So let's get started. Yang pertama ada toko favorit favorit toko squishy di Indonesia. Kalau aku pilih kawaii_squishy.id, squishy_shop_id, Aku sama kayak dia. dan Candy Squishy ID. Aku ada logonya juga loh, tapi aku nggak tahu taruh mana. Tapi ya. Next. Yang kedua ada squishy terbesar. Menurut aku ini ada dua ini. Iya. Jadi dua. kita nggak custom gitu. Ini sih biar fokus banget. So next yang ketiga itu ada squishy yang paling mahal. menurutku Harganya berapa? enggak terlalu mahal sih, enggak 100-an, enggak 200-an. Itu Cuma squishy 75 dulu. Paling mahal dari squishy yang dia. Tuh Ada sampai harganya. disimpan loh harganya. Emang waktu itu aku nggak sempet buang. Awas. Sorry kalau nggak fokus. You. Udah pakai itu. Next. Itu Yang ke fourth ada squishy paling rusak. yang rusak Squishy paling rusak dia banyak ada. semuanya. Hmm. Tada. Wow, rusak. Ini homemade squishy aku gunting. Ini sengaja, emang aku lagi kesel sama squishy ini. Ya. Habis itu yang ini aku udah kasih warna-warna, dan sini bekas gantungan kunci, dan ini yang turtle ini mukanya nggak ada, dan ini tangan di kakinya nggak ada. Next yang ke-5, yang kelima ada squishy yang pertama. Squishy yang pertama kamu ada apa? Hilang. Ternyata hilang, kita lewat kan. Yang ke-6 squishy yang paling keras. Nggak terlalu keras. Waktu itu aku pernah kasih dia, tapi hilang. Kesel banget. Itu squishy paling murah aku yang di kasih cuma 10.000. Keras, agak hard, agak dense. So pokoknya ini agak keras. Next yang ke-7 ada squishy kesukaan dia. Jadi memilih kan. Cucut. Aku suka ini Ternyata banyak sekali tagnya. Ini ada sini. Suka turtle. Sorry kalau ini lagi. Sorry juga ini lagi. Sorry juga kalau ini lagi. Dan ini. Tapi ini terakhir ya, jadi aku nggak terlalu suka. Next yang ke-8 squishy yang pernah dibawa keluar. pernah bawa ke Bogor. Yang ini bawa ke Bogor kondangan ya mama. Ini ke Curug I don't know. Curug Bidadari. Bukan. Oh, bukan ya. Curug yang Sorry, lain. aduh. So Next yang ke-9, ayam cari dulu. Squishy yang paling dirawat. panjang amat. Amat aja nggak panjang. Sebenarnya banyak banget. Nah, yang satu yang di ini. Tanda. Ini. Ada licensingsnya di bawah. Di situ ada ini.
Ini soalnya udah defect sini dan crack gitu. Nggak ada ini. Di sini aku nggak mau sampai copot lagi dan nggak mau sampai defect banget. Di sini udah juga ada defect. Di sini ini ada sini udah defect, jadi aku nggak mau copot. Ada Sushi I Love Sushi by Sankelan. Di situ ada crack juga. Ini udah belum sih? Udah ya? Next, yang ke-10 squish yang karakter. Squish karakter aku nggak ada. Tunggu sebentar ya. Next, jadi yang nomor 10 itu nggak ada. Jadi kita yang ke-11 ya. Warna squish yang disuka dia apa? Oh, ternyata dia itu suka yang itu. Baik ngomong sama dia. Next, squish yang jarang di squish. Sebenarnya aku jarang banget nge-squish. Sebenarnya ya, cuman sebenarnya. Semuanya aku jarang nge-squish karena waktu itu aku ada ulangan, jadi aku nggak sempet nge-squish, jadi aku nggak bisa cerita karena ini durasinya udah agak lama ya. Next Yang ke-13 squish yang berwarna merah putih seperti bendera kita. Ini ada merah putih squishnya. Ini glitter. Cheating. Aku cheating. Ini bukan. Ini juga bukan. Ini dia. Ini aku cheating ya. Ini itu benar-benar bukan. Wah, sih. Ini itu benar-benar warna merah. Loh, warna merah. Ada putihnya juga sih. Iya, ini kan warna merah kayak warna orange. Tapi ini aku warnanya merah putih. Iya. Ya, pokoknya ini warna merah putih. Ini udah. So, kidding. Kan merah putih. Itu bukan. So, yeah. Thanks for watching guys my video. So, don't forget to like, comment, jangan share, lupa. and subscribe. Jangan lupa. Udah. Bye. Bye.